Kardom Karbi Anglong News Channel kelang arat do-an aphan ta nelihin pen adap kimi akardom nangpajir-iklo, kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta than ponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, non birta angton pen arju pon-iktha. Non malom MP election amei along ration card atum on kejap ahutsi Bokolia Lamps Limited along sang kelong nangji ateng rat atum longle pura rat atum aning kipung kachepaklang. Karbi Anglong Food and Civil Supply and Consumer Affair keparlo pon penang an lamps along card holder beneficiary atum sang ko-an ma kelong nangji hala an sang chelong vangve pu angthek ke thekdaklo. Ahokpet ke inut along pen sang lin phopho ke longvek nangji aron do. Seta laso alam complain pilote angsong pen amatsi lamps asang kangkip abang dopik puji lapen donation kehang atum dopik puji. Laso ajoine pura public atum ke inut pen lin pho asang anta chelong vangve. Bonta non malom MP vote kerekpi amei along ke CEM Tuliram Ronghang inut pen sang lin phopho ke sang chelongvekpo pusi lamchak pilo. Ator ke sonai a-vote, pidong arjan along vote pi pen, Amarsing Tisso aphan pehai nangji. Kapehai nangji alam thek ke lapu heno, nangtum akejoi pen ration card nangtum long-ikpo. Inut pen lin pho, edon pen lin thomkep ra pho, nangtum longji achiklo vang, bang throksi jongsi do pulote. Lapen anpar tame, si kachelangji aphan, je ningkan isi pen lakh pho. Tangte komatlo kapachobai ke, komatlo kechokche ke, kechokche aphan kopi apotsi ingsai haihedet. BJP asorkar ke kechopanglim aphan langdingde pudet. Lasonthotsi Bokolia lamps along ta sang kangtipdun alam ke keklang January pen April achiklo angbong FCI pen sang allotment 2,20,155 kgs Bokolia lamps along palilo. Laso angbong 1,74,670 kgs ansi beneficiary atum aphan ronpon longchotlo. Laso alam ke pahancha kali, nanglitum online alongle langta theklongji. Ko-ansi achiklo jonvang sang allotment kipima. Tangte la chiklo jonphli angbong pen 455.88 kgs asang ke pahin tanlo. Tangte konatlo laso asang mate chopanglimdet ma, mate jor inghudet ma, mate donation pi-et ma. Seta laso ateng pulote kele nangji asang ke rat atum sang kachelong nangji ateng ke longledetlo. Lake alongtin a-lamps along ta humri dam pen, humri dam pen pulo tangte lapuson angtheksi klang-etji. Tangte non MP vote campaign along Chief Minister Himanta Biswa Sarma lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang atum alongtin rat ameipi along ta ration card alam kaningje arat ke kapamanghu ason mandetji ason. Laso alam sang kelong nangji atum pen mamatsi ningje ponlo. Achiklo jonvang ta lason loklo pusi than pachini pon. Lapen anparta lamps pen kapaklang pon calendar tame sikat hongkep pen nam pon nangpo. Lapen sang allotment tame piponpe pusi akoi pipon. Lahai alam ko-an ahok ma pulo tangte rat atum pensi chinipo. Lapu mei meeting along lote kechokche kedo-an aphan tame ingsai ponvekji puji. Setame kechoklem abangphu ke rat chari asong pen atum pen mamatsi japon thurong pulote kosonsi ahokpet aphai sang rat atum kelong ponji. Kangsai atum pen mamatsi kechokche japon rong pulote komatsi kangsai abang kedolang ma. News report, Karbi Anglong News Channel. সেই সময় কেই কেজি পাইছে? না, আমাৰতো আমি পাইছো। কিন্তু পালে কি হ'ব? 4 দিন, 5 দিন এনেকা আহিব লাগে। সদায় দিন এনেকা ৰাতিপুৱাৰ পৰা সন্ধিয়ালৈকে বহি থাকে। কেতিয়াবা পায়, কেতিয়াবা নাপায়। 2 দিন, 3 দিন, এনেকা, অ। চব একদম, চব মানুহবিলাক তেনেকা। ইমান কষ্ট। মানুহ আছে, আৰু আপোনালোকৰ কিছুমানে নোপোৱা মানুহবিলাক পইচা যে 100 টকা খোজে বুলি কয়। কি কাৰণে খুজিছে সিহঁতে? কাৰ কাৰণে নাম উঠাব? কোনোবা যদি নতুন বোৱাৰী আহিলে সিহঁতৰ নাম উঠাব বুলি 100 টকা লয়। উঠাইছে নে নাই নহয়? 500 লৈছে, তাৰপিছত পাঁচটা ডকুমেণ্ট। কিমান মাহ হৈছে? 3 মাহ, 4 মাহ হৈ গ'ল। হ'লেও এতিয়াও চাউল পোৱাই নাই। ইয়াত চাউল যদি খালি 5 কেজি, 5 কেজি চাউল। নহ'লে যদি আপোনালোকে সোধে, সিহঁতে কি কয় নহ'লে? অ, হ'ব, উঠিব, নামটো উঠিব, উঠিব। ওপৰত গ'লে আহিলে উঠিব। আৰু আপোনালোকে এই লেমছৰ পৰা যে চাউল উঠায়, সেই উঠোৱা বিনিময়ত কিবা পইচা দিবলগীয়া হয়নে? নাই, এতিয়া খোজা নাই পইচা। হয় নেকি? এইটো কেলেণ্ডাৰ যে ধৰি থৈছে, 30 টকা লৈছে। চাওক, ইমান কষ্ট, একদম। কেলেণ্ডাৰ কি সবেই ল'ব লাগে নেকি? সবেই ল'ব লাগে। জবৰদস্তি ল'ব লাগে সবে। কেলেণ্ডাৰ নল'লে মানে চাউল নিদিয়ে বুলি কয়। কি বা, আপোনাক কি কৈছে? কেলেণ্ডাৰ যদি নলয়, চাউল নিদিয়ে বুলি কৈছে। আপোনালোকে সবে কেলেণ্ডাৰ লৈছে নেকি? কেলেণ্ডাৰটো কিমান লৈছে? কেলেণ্ডাৰটো মেলি দিয়কচোন এইটো। কেলেণ্ডাৰ ল'বৰ কাৰণে। 30 টকা লাগে বোলে। কেলেণ্ডাৰ নল'লে মানে চাউল নিদিয়ে। এইটো কোনে কৈছে আপোনালোকক? এইটো দেখাই দিয়কচোন। এইটো ওপৰটো দেখালে হ'ব, ওপৰৰ নামটো দেখালে। সেইটো কেলেণ্ডাৰ ন? চেয়াৰমেন ইন্দ্ৰ ভূঞা, ছেক্ৰেটাৰী বিকাশ হাজৰিকা। মেইন পৰা মেইন। Constituency kethom chingrumpet pen APHLC pen mass training cum awareness program for upcoming MP election 2024. Patumi constituency kethom chingrumpet pen Singhason, Dhansiri, Lumbajong chingrumpet pen Longnit Borjan Pathu aklam along APHLC aphan kekroi arat atum an chingrumpet pensi non kevangji MP kilik ahut J.I. Kathar aphan kopuson pensi pehai dunpo ma pu alamthe aphuthak APHLC Central Committee pen kapinkhat pon atengsi patumi chingrumpet pen mass training cum election awareness tengpon. Labangso constituency kethom chingrumpet along APHLC Central Committee kethe kiding atum ta chetongdun. Lapen APHLC amaiphu J.I. Kathar MP candidate ta chetongdun. Laso apor ahut APHLC aphan kekroi lapen kachekithip atum MP candidate J.I. Kathar aphan kachetong arat atum an pen archopo. Laso ajaimek ahut MP candidate J.I. Kathar pen inglong aso kedo-an arat aphan than chimungpon alamthe thanpon. Atheke APHLC asong pen election chepahai dun nangji aphan kisi arjan aphan ongdung a-vote pi pen pahai ponlonang pusi choningri tekang. Lapen patumi constituency kethom kachetong amei along kaprek kaprek rat chari asong pen che-o tekangsi APHLC a-party along ke-ongdung atum nangchingbidun. Lapen kedeng asai seta MP candidate J.I. Kathar pensi kedeng asai dengponlo. Patumi constituency kethom chelangpet pen non kevangji MP election chepahai ponji aphan lapen party kangdang ajaimek ta dengponlo. Lapen rat kachingrum ahut Sixth Schedule kapangtang pon nangji lapen Hemprek kangthim ta haidetlo pulote kapalongji aphan chesong ponpo pusi kachetong arat do-an aphan lamchak chipidun. News report, Karbi Anglong News Channel. A-election kehai atum, kiriu kethekthe pen ajok, halabangso hill state itum abangke dengdundedet si varchor. Nonke kachechini thula katherak halatum ningje haihe, council along asai anta chepangbudet varphit konatlo ne theklongle, katheraklo latum. Lapen nonke sakori kedo-an, jat asakori tame, apa, department tin penta nelitum tribal atum aphansi pivekpo latum ke. Matha nangnelo, lapen contract kedo-an lake tribal atum aphansi pilappo lake. Karbi tame, Dimasa tame, Kuki tame, Shyam tame, lapen Garo tame, Khasi tame, nelitum lapen Kuki tame, Rengma tame, la contract anke latum aphansi pilappo. Lapen contract kepi chot ta dodelang. Contract kepi chot ta dodelang. Pi amara bill pipedetlo te kopulo keplangpo. Non la BJP atum keklem. Bill pipe. Kopulo. Dukpik luksanpik patlo ahok kalima kalang. La apotsi netum bill abang thute ahomoi ateng pensi lake pilappo lake. Lapen self help group atum, BJP atum ke 1000 piji pu, 1000 ke lake non hotel misi ta ikdet kali mga lang lake dei. Thang ta le ave lake. Nangpachobei cholo latum ke lake. La apotsi nelitum ke lakh isi si piji. Lapen ke, lapen ke, la Dima Hasao, North Cachar Hills, West Karbi Anglong, lapen ke dak labangso East Karbi Anglong, ladak ka-develop nangji ason an nelitum klem lapo. Lapen Haflong hadak university bipo, lapen medical college bipo, West Karbi Anglong University bipo, medical college bipo, lapen ke Haflong ta, lapen ke Diphu ta, lapen Hamren ta, Law College, lapen Commerce College, la-an ta nelitum bipo, lapen B.Ed College bi-etpo. Lapen eson itum chini, ilitum pini le non le dam seta, pharmacy nanglitum dawai namdam lote, komatlo nangkejordunji ke? Nangkejordunji ke, ha Bihar pen kevang atum, jasemet ke Bengal pen kevang atum bodi, halatum si nangjordunji. Anke adet ke paper tang pota, bang cover abang lathu phakpo, anke itum aphan ladet, adet ke paper tang adawai si nangjordun lo ra titi. Lasi dawai cho-olo ti, sir, meme, lasi kemeji lang. Kebantang adawai si itum aphan nangjordun re. La apot, lason peplang longledetji aphan, la pharmacy kebi thekji lapen kebi longji aphan, pharmacy a-school, Diphu tame la East Karbi Anglong angbong isi ke bivekpo. Lapen ke Hamren ta pharmacy a-school bipo. Lapen ke Haflong ta pharmacy a-school bipo. Lam sodak la. Athema dawai si e-ok epran aphan ke lake di. E-ok epran aphan jongsi adawai kenamdam ta adet kepartang adawai sai selo te lake itum e-ok pran ta kemeji kali, kaheno si kecheplangji ke. La apotsi lake nelitum klemvekpo. La-anchot ta kalilang. Phonglangso. Nanglitum pu Kalyani pu Hangsong athak anatthu an, amang anatthu an ke Phonglangso pusi pu. Haladak athoi mepik, longle ta mepik, seta sorkar pen kerapdunde apot haladak kheti klem peme thekthelang. Son thakthaksi, Langlokso, Langlokso ta, Langlokso ta athoi thepik. Seta hadak ta athoi ta kapibiji aphan lapen sok katiki ta ke kaheno bom anatthu si theklongbomlo, athoi ta itum cherere te pibi thekpo. Son thakthaksi Umpanai ta lapulo. Umpanai athoi ta hidi thepik hadak angsong ke. Hala lapen ke hala Maibang, Maibang puke, Maibong puke a-ortho ke, Mai puke sok pu, Bong puke lake tibuk puji. Sok atibuk pu hadak ke, sok dopik pu. Seta non ke sok ave hadak tiki ke. La apotsi ha Jinam Valley ta do. Lason thakthak valley dolang along kaprek kaprek. La apotsi labangso Phonglangso Valley Project, Development Project, lapen ke Langlokso Valley Development Project, lapen ke Umpanai Valley Development Project, lapen ke Maibang Valley Development Project, lapen Jinam Valley Development Project, nelitum envekpo. Ladak sok tiki pik nangji. Ilitum tiki kete, ilitum bang katiki asok kachonamdun ke itum ok pran ta heno lake. Athema halatum pesticide lapen ason ason adawai pivaret titi. Adawai kipi pen kecho asok ke ilitum ok pran ta me un-e. Bang ha Karimganj kopilo eklem, neli hadak DC kedo ahut. Karimganj asor bang amethang kechoji aphan ke chainong ahi, chelong ahi pensi kiriksi kheti klemji hadak. Lapen bang sok kejorji, kejorji asok abang aphan ke halatum urea pen pini pensi klemji. Halatum lasonsi kachepere ba kachalak kere pada lilo kachalak hala bang. Bang atum ke pithiji te pithi na. Emethang reng nang pudi kamatha. Non itum abangke Karbi atum abangke emethang lapen ibung arei kedo Karbi Anglong Dima Hasao kedo atum an kadokave ta inglong arat lapen Khilonjia Ohomia lapen Adivasi atum an ke rengpeme nangji ilitum. Lahelo. Lapen osomar atum kapaporhe longle apot ha Nagaon, Morigaon bethe ketoi, bang ahem ban kedodun, Sunila Ronghangpi aphan ason, ha Morigaon, ki koi Roha adung dodun amat, bang Borthakur pu family atum, alanglitum ahem dodun. Amatsi neliphan ta nangpangkre bom, nangpangkre bom amatsi. Amatsi neliphan pining an ke neli ta khun ne chukui ta nangdengde. Ahem ne dam ta, kota ne dam ta chetong umde. Amatsi neli mat ke pai velo neli dundelo. Lo. Lasi neli ke, nelitum ke hodak independent ahut pen arong apong angcheng atum lo. Nelitum donni donthom vet kedun cheng ahut. Laso ahut pen phache, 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 nelitum chebai che, chebai che, amatsi laso ahut pen amat dolo ye. Athema neli hapu ke ining dokdelo. Hapu ke ining dokdelo neli. APHLC aphan kopi aning kachethe pensi nangli? APHLC aphan, APHLC aphan neli ning kachethe ke ahokpet Karbi asong, ahokpet Karbi ke lahelo pu ajoine lo. Non nanglitum bang chan lo, nanglitum BJP pensi non APHLC along chepon lo kadi. Kalang lo. Tangte nanglitum bang ko-an kan APHLC along? Dobo, pinangan dobo. Bang don sirkep. Oh. Oh, don sirkep. Don sirkep. Don sirkep. PS, PS. Rong Nogor. Ante nangli Rong Nogor arat aphan la APHLC nangchijokdunde atum aphan kopi a-message lo kipi kangtung ke nangli pen? Halatum aphan ta neli ke, neli sona thak le do nang pusi chethanpo. Neli dora pre patang. Do, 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 do. Neli aphrang la BJP dora pet atum aphan ke neli ta nang ke chethanpo, chepaipo. Chethan kepai kali lo, ahokpet alam si ke. Non ke halatum ta amethang methang chipuji nangpo. Neliphan ke majok le nangkepai ta kali. Majok le lamthe si nangthan bele neli kevang kali. Nangli men chethan ik dak tha? Neli men ke Rakesh Teron. Rong Nogor. Neli aphrang ko ke la, ini youth la, secretary, president, secretary. Oh, kalang. BJP along ta apot cherap unjulo, lapen hai hai. Non abang ke, non abang ke MP a candidate tu. Non ke MP si ticket long, MP a ticket si long, non abang ke MP si ticket, kave ajoine si. Hari teman akhir apa, dan mana MP ajoine si nangtum ko non APHLC party along abang nangkok. MP longlo kong ilitum aphan ke ahisap ave onglo. Non ke nelitum churi dun thelo. Non ke ho Delhi, Guwahati, hai alongsi dokoklo. Ilitum rong aso atum non ke chingki dam ipu eta pen chetong damdelo. Neli ako ta pula hini kethom lo kedam. Chetong damde. Lasi neli laphan bang ke-o binong lo. Pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme.